Chyitdap ai Wunpawng Amyu Zawi Banshaw Bang Ngwinghun Wangzan ni kaw shang ga, 2022 zan, March 23 mi, Laiza TV mai, Zaiwa dang e lu dang bai le, Ngaw Lahpai Zau Tum mai shit kyaw ai law bra ngut le. Ahkui shit kyaw ai law ra lu dang bai ge, majan lu dang, Zai Wunpawng Kyokushin Karate Club pe mai, Shui U Lui, Karate Shingjawng Gawn Hpyaw kut ra lu dang e. Ginjaw Htunghking e laili laika mu zaw wap mai, Mangshi Wunpawng Htunghking Hpung Shut, shi hpu hpu ai lu dang bai le, shit kyaw ai law bra ngut le. Wunpawng Mungdan Shanglawt Gye Dap, KIA masat 8 dap maw, masat 5 dap zung, Ga Hkyeng Bum Wap, Chawng Wa mai htaw law ai, dap mying hkyak ase 10 e, Myen Gye Gumshan Dap pe le, March 23 mi, nap kyaw 6 hkying kaw mai, KIA masat 6 dap maw, masat 36 dap zung, KIA gye hpung bai ni e, Nam Hkawng Man Lui, wa sau hkyam shut, March 22 ni, nap kyaw 7 hkying kaw ma, Myen Gye Gumshan Dap, Hkamaya 355 gye bum ya shaw kaw baw ai gye hpung pe, chun daw law ai yan mai, KIA gye hpung pe, lawm hum buk kat e mai, bik lum ai jaw shut, mung baw mai hpang ma ni e, Myen Gye Gumshan Dap pe, laknak maw e bik e hkyaw jaw ai ngut le. KIA masat 5 dap maw, Bum Re ma, je ni e Myen Gye Gumshan Dap pe ge, March 23 ni, nap sun 3 hkying 45 minit kaw mai, KIA ginjaw awi yam shut, ashaw 20 mama, ashaw 5 mama ngu waw maram e, laknak maw mi dam ahtaw bik kat e hkyaw jaw ai ngut mu. Myen Gye Gumshan Dap pe bik kat e laknak maw shi ra-am ge, Myewa mying hkyam na bang wa hkyam shut kyaw bu ai hkyaw waw se yu ra. Bum Re ma je ni e Myen Gye Gumshan Dap pe ge, Sakakha 20 ra hkau ma e Hkalaya 236, Hkalaya 78 e laknak maw dap, Amata 372 ma e Chawm Pawng gye hpung pe ngut e hkyaw waw se yu ra. Zai Wunpawng Kyokushin Karate Club, Zai Wunpawng Branch pe, IKO Kyokushin Kaikan Myanmar pe mai, Karate Shingjawng e Gawn Hpyaw le, Myitkyina Njang Dung, Nawku Jawng Wang ma je law ra, April law san 9 ni le kut ra hkyaw waw se yu ra. Gawn Hpyaw ma asak 13 zan a-aw ma e, Zashang Wi, Shingjawng ra ngut mu, Myitkyina ma e, Karate Club e, Manmaw ma e, Karate Club ma e, Zashang Wi, Ngaw Se Yu Chan, Bawang Shingjawng ra ngut ai hkyaw waw se yu ra. Ahkui le su Shingjawng Gawn Hpyaw le kut e, myit myaw byu hkyaw ge, Karate sup e hkyaw ma, je myit daw mu, je zet law ai ram ma pe dut law ra matu ngut e hkyaw, Zai Wunpawng Kyokushin Karate Club ma e, Ushu, Sara Bui Lap Ying Bawm tai ra. Kau na shingjawng poi galaw yang she, ma ni mung kau na mi rawt wa na, karate kasup ai nhkan e, kau kaja wa ai, hkam maja, langai wa hkam maja lam nga na, myit masa lam, kahkrak kaja wa na, lu ta ayi myit kaja ai, anhte myu sat tit ni gaw, myit masa lam, hkam maja lam kaja ai, byin wa na hku yaw sha na galaw re ai ngu. Jinghpaw mung gaw gaw, karate club gaw, masum mali nga re, YMCA nga ai, myu sha ginhtawng nga ai, kang club nga ai, ya ngai woi awn daw nga gaw, Zai Wunpawng Karate Club re ai ngu. Shi Zai Wunpawng Kyokushin Karate Club le lai law be, 2012 zan, May law san 5 ni mai, hpawng hi law ai ngut mu. Zai Wunpawng Karate Club pe ge, Wunpawng Amyu Zawi, gye yen ram ma pe, Chwi Zaw pe, ya hpyen dawn dabang pe ma, Mawpi ni e hpung ngut ai hkyaw, waw se yu ra. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Ginjaw Htunghking e laili laika mu zaw wap mai, Myewa Mungdan, Mangshi Wunpawng Htunghking Hpung Shut, March 22 ni, shi hpu laika hun e hkyaw jaw ai ngut le. Lai law be 2022 zan, March 21 ni, Myewa Mungdan Bui Htaw Tum, Kum Ming Mai, Myewa Mungdan Bui Wang, Gungzaw Shut htaw e China Eastern Airlines ma e, Maudang Boeing 237 flight, MU 5235, Maudang ge Minhtang Tum 2 hkying 22 minit ma, pe 3025 myang e mai, Gada Dam Kawng Si Up Hkang Mau Tum yaw saw shut, kyaw bu ai hkyaw, waw se yu ra. Gyung Htaw Minbyu, ashaw 23 yu ma e, Myewa Mungdan ma ni e, Dungbyu amyu zaw, 7 yu le baw mu, asak 11 byu ai yan mai, Wunpawng Amyu Zawi Gai Yawn e hkyaw le, ka lawm taw ai ngut le. Ahkui le su Gada Dam dut mu, 11 e, Yum Byu Wi Ajung Za, myit yawn e hkyaw, htang le lang ahkui le su adut hui ga matu akyu dung byi ai hkyaw e, shi hpu laika le, Ginjaw Htunghking e laili laika mu zaw wap mai, hun e hkyaw waw se yu ra. Chyitdap ai Wunpawng Amyu Zawi e, Laiza TV mai, Zaiwa dang e lu dang bai le, bat htaw 3 ni e bat htaw 6 ni myit, Jinghpaw dang e lu dang ban shit kyaw htang, shit kyaw byi ni za ngut le. Laiza TV le, wum maw byi ni e, chyitdap ai Wunpawng Amyu Zawi Banshaw Bang, Ngwinghun Wangzan ni kaw shang ga aw. Zaiwa ga hte shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, matut nna Lawngwaw ga hte shiga ni hpe bai shapoi sa wa sa na re.